¿Sabes qué es el bruxismo? El bruxismo es el hábito inconsciente de apretar o rechinar los dientes, sobre todo durante la noche. Aunque a veces pasa desapercibido, puede tener consecuencias graves en nuestra salud general. Entre los síntomas más frecuentes está el dolor en la mandíbula al despertar, el desgaste y el dolor de cabeza. Las principales causas del bruxismo son el estrés, la mala oclusión, así como alteración en la mordida, e incluso también los problemas de sueño pueden desencadenarlo. El tratamiento del bruxismo no solo es dental, la terapia psicológica es clave, ya que nos ayuda a gestionar el estrés y liberar la tensión que acumulamos. Aprender a relajarnos puede disminuir significativamente los episodios de bruxismo. Recuerda, el bruxismo no solo es un problema dental, es un reflejo de cómo nos sentimos. Cuida tu salud emocional y acude al dentista. Tu sonrisa te lo agradecerá.